Nisoenggipa sakantikon chasattai rimchaksoa ia angni YouTube channel na·simang sakantikon. Chakchikemina na·simang ia angni program-ona da·alo re·baha. Na·simang an·tangtangni gamchatgipa somairangko gale na·simang ang baksa bako ra·rimengani gimin anga na·simangko gisik ka·tong gimikchi na·simangko rimchaksoa. Da·alo anga na·simangna mingsa minggni janapani gnang ia angni YouTube channel-ona anga re·baha. Na·simang sakantian mingsa minggni ia angni YouTube channel-o janapaniko knangna gita man·gen. Da·alo an·ching mijamani ong·anggipa obostako an·ching sakantian ma·siaha. An·chingni GHADC-ni CEM gitcham Benedict R Marakko rang·gitik CEM-ko ra·galani gimin Raksamgre constituency-ni NPP party worker-rang suk ong·gijaniko parakatan baksa ia NPP party-ni resign ka·e katahaniming parakataniko knasona gita man·enga. Maina ia Benedict R Marakko chinga seoke watatachim aro ia chingni seoke watatgipa mande Benedict R Marakara maming namgijani dongja aro maiba mingsa bini kam dakwalaniba dongja. Maini gimin ia NPP-chi dilenggipa MDC-rang ia Benedict Marakko CEM-oniko rang·gitik ra·galaha ineming suk ong·gijaniko parakemingna Raksamgre constituency-ni NPP party worker-rang ong·katahaniming knasona gita man·enga. Na·simangna anga video clips-koba ra·bata, na·simang sakantian knangna gita man·gen. Hai on·tisa an·ching knangchengna. Chinga Raksamgre, 44 Raksamgre constituency-ni NPP party block committee-rangni tom·bimonganiko ong·atenga. Ia somoio dingtangmancha chingni chanchirimani miksongani ian party-oni, NPP party-oni an·ching resign ka·genma ka·jawa ingipa miksongani ong·a. Resign ka·genchim ong·ode maini a·sel, chong·motan chingni resign ka·ani miksonganide indake ong·a. Chingni namnike seoke watatgipa MDC-ko aro CEM post-oniko mamung a·selgri, mamung reason-gri, rang·gitik ra·gale Rakesh Newar-ko District Council-ni CEM post-ko on·drani gimin chinga suk ong·jae aro kratcha·e dingtangmancha Raksamgre constituency NPP party block level-ni committee-rang aro worker-rang ia somoio dongna suk ong·nikjae resign, NPP party-oni resign ka·tokaha. Aro minggipinara dingtangmancha A·chik a·song gimikni jegalako man·gipa, pagipa, aba dilgipa baksa dongna suk ong·nikja ine jinmaan chanchirime NPP party-oni chu·gimikan ong·katsrange an·ching dongna ine ku·monganirangchi da·alni meeting-o chinga resign ka·gopaha. An·ching sakantian social media-rango, Facebook, WhatsApp ba YouTube-rango an·ching nikna gita man·aha. Ian Granite Marakni ong·gipa obostako an·ching sakantian knaba knaha, aba ma·siaha. Bia bilsi 9-na ingking ia ja·kongkrang teke doneming sasti on·aniko man·aha. Aro ia bilsi 9-ni ja·mano da·o jokaha. Bini jokani ja·mano bini ja·arangko nigenchim ong·ode bilongen namen chonaha, an·ching ia noksarangko an·ching niangbo. Bini ja·arang namen chonaha. Manderangba badikeba mitiktik mitaktak mo, an·chingba indake ong·aigen. Bilsisarang an·chingko indake nok ge·sao donatgenchim ong·ode mamung ripenggri ba jukgri indake donggenchim ong·ode an·chingni gisikrangba indake ong·aigen. Indaken bini gisikba namen seng·seng sangsang dakjajok inema an·ching nikna gita man·gen. Aro ja·arangba chonsinjok, namen chonjok, bilgriaha. Haida rama ia, ina bang·en somairangko nangnaba donga. Haida ia ja·an idaka nampilgenma nampiljawa iani giminde agana gita man·ja. Uni gimin bini kamkode an·ching, bini janggi tangani giminde an·ching ma·siaha. Biara dal·a gualaniba ong·ade ong·ja. On·titi gualani gimin sastikode bang·e man·jok. Banobade an·ching dal·e gualaninan sasti dongja. Basakobade on·titi gualaninan mande indakoba sastiko man·e donggiparangba dongskaia. Banobade lak lak krol krolko dakgipa manderangan iandakoba sastikode man·ja. Beben mandede jedakgipa mandeba gualanikode daktelaia aro gualanide dongtelaia. On·titi gualanina iandakgipa sastirangko on·anira kraani ong·ja. Unigimin an·ching sakantian mingsa saksik gualani donga. Ning biaba iandakgipa obostan ga·aka. Da·ode ia gualanian bede bilsi 9-na indakgipa obostarango sasti on·e donanirangko man·aha. Ian bilongen dukni katta ong·a. Unigimin an·ching indake dakjana. Jeba ong·bo, iandakgipa sastirangko an·chingde dode jakkaljana. Maina an·chingde namatnade an·chingni nogipa jonggiparangko ba an·chingni ripengskarangko namatnade iandakgiparangchide an·ching man·ja inema an·ching nikna gita man·gen. Unigimin anga na·simangna ia question ra·baaha. Na·simang chakchikenba angni video-ko nianigimin na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela.